Mantiqê. Kelimekê wê yê xweş îro tê ez dê wî jî bêjim paşê bira bihêje. Ve innema yekûnu teqabilu fî selbî wel îcabî Me behsa qedaya qediyê ku tenaqud tê de hebe, behsa tenaqudê jî. Ew tenaquda du qediya bi îcabî we selbî ye. Îca Ve innema yekûnu ev îcab û selb ancax dibe îza kane salîbu fîhima mînhuma. Wexta ku salib di her duya de jî yanî di her du qediya de ve yaxud de di mewdû û mehmûlê de wexta ku salib mînhuma ji wan be. Salib di wan de ciwan be wê gavê tenaqud tê de çêdibe. Feqet ku salib ne ji wan be, salib ji cihekî din be, di wan de nîn be, wê gavê tehequqa tenaqudê tê de çênabe. Îca dibe kî xîlafe selbil mucebî. Bi tersa selba mucebê. Muceb salib di wan tê de nîne. Yanî salib û di mucebê de nîne. Mesela kema ucibe wekî ku hatiye wacib hatiye mucebkirinê salib di mucebê de nîne. Feinnehu îza ucibe ucebe şey'un Tiştekî bê îcabkirinê, wacibkirinê yanî bê mucebkirinê û wekane la yusaddequ û ew tişî tiştekî wisa ye qebûl nayê kirinê fe inne mana ennehu la yusaddequ mana ev e ku mana ku nayê tesdîqkirinê mana wî çi ye? Huwe ennel emre emir çawa ye? Ennel emre Leyse kema ucebe. Di wexta ku neyê tesdîqkirinê manayê ev e ku emir wekî ku tê hatiye mucebkirinê wisa nîne. Deng nayê te? Belê deng tê min. Tu gihîştî kê derê ez te teqîm nakim. Çima? Ve innema yekûnu teqabulu fi selbi wel îcabî îza kane selbu fîhîma mînhuma xe île lam. Min îza kane salîbu fîhima mînhuma. Mînhuma tamam. Ha. Xîlafe selbîl mucebî. Ew xîlafe ye. Xêwlan be xîlaf başka be çi? Can got xe insan lam Ew ew ya ew ya ew cîm û bê bû. Kulu ce be kulu be ce wana wan ayrî bû. Ha, e tamam. Tamam inşa beş. Tamam tamam. Ez ez takip dikim. Xilafe selbil mucebi. Tersa tiştekî ku muceb be yani kelam lê nerî kelam muceb e. Ew kelam İza kana salim fîma minhuma xilafun yeslubil mucibe. Ava me xil Esas xilafın tune wala am xilafın yesli bir vücub ecnine. Xilam çizgi kişan wê derê bisel bil mucebi. Ew bê ya yê. Wala xilafın yes he? Xilafe sel bil mucebi be texmina min sabe yani. Bi xilaf selba muceb yanî ew tiştekî ku muceb e selbkirina wî ya ji derve yanî înan nekirina pê neqebûlkirina wî ew ya nêke salbê wî ne ji wî ye salbê wî ji derve ye. Örnekê wî wekî çi dibêje? Örnekî mesela dibê kî kema leyse kema ucebe wekî ku hatiye mucebkirinê wisa nîne. Yani tersa wî mucebiye. Mesela. Ka leysel wê tune, çima leysel xwînî? He? Leysel wê heye. فإن معنى أنه لا يصدق أو أن تمام ليس كما وجب فإنه إذا أوجب شيء. Tiştekî bê mûcebkirinê we kane la yusaddaqu û ew tişt jî nayê qebûlkirinê. Fe inne mana ennehu la yusaddaqu mana ku la yusaddaqu çi ye? Huwe ennel emre leyse kema ucebe. Wekî ku hatiye wacib mûcebkirinê emir ne wisa ye. Yanî tu dibê ev ya awha ye ew jî înan nake yanî mana neînankirinê yanî dibe ne wisa ye. A demekî demekî em dibêjin kî salibê me mûcebê me hediye jî gere selba wan ji wan di wan de be û ji wan de be. Di wan de be û ji wan be. Ê demekî ev yanê ka wekî gotinkî tê gotinê û xel wê gotinê înan nake. Mana înan nekirina wî çi ye? Manayê ev e kî û qebûl nabe dê me ne rast. Ew ya ew ya wî selba wî ne jî selba wî ji derve ye. We bil eksî tersina viya jî îca selba wî. Mesela îda thulîbe şey'un bibêje wele filan tişt ne ewha ye. Mesela dibe Elî leyse fî darî û felem yusaddaq û ney qebûl kirinê. Mana ku ney qebûl kirê fe manahu enne muxalifetel îcabî kadîb. Seyda divê Elî firiyaye. Ê divê Elî firiyaye em zanin ku ev ya tişkî were qebûl kirin nîne. Elî nikare bifire. Newsa. Fe manahu enne muxalifetel îcabî kadîbet. Ew dibê vî tiştî ne ewha ye. Ew ne ewhatiya wî derew e. Demek wisa ye. Welakinnehu lakin sorinkiya wa ye. Qed yettefiqu en yeqa'al inhirafu an muraati tenaqudî. Car carna tesaduf dibe kî ku înhiraf Ji miraata tenaqudê qed yeqe'u l-inhirafu an miraati tenaqudi liwuqu'i l-inhirafi an miraati teqabulî. Ev ye dîqet bike carna îtîfaq dike ku înhirafa ji miraata tenaqudê ku ji rîayeta tenaqudê ku meriv jê munherif bibe en turaa fi kulli wahidetin min el-qadiyeteyni أن أن وقد أن وقد تشيلو وقد يتفق مساعدة چما وقد باتفاق مراعاة التناقض لوقوع الانحراف عن مراعاة التناقض تقابلي. Ji bo înhîrafa ji rîayeta teqabilê çêbiye ê ku înhîrafa ji rîayeta teqabilê çêbiye wê gavê înhîraf ji rîayeta çi çêbiye ji rîayeta tenaqudê çêbiye. Yanî wexta ku teqabila wan tam tamê hevdû nine di netamambûna wan de çimkî tettefiqu en yeqal muraata tenaqudê çimkî înhîraf ji rîayeta teqabilê çêbiye. Yanî tam miqabilê hevdû ne ku tam miqabilê hevdû ne wê gavê tenaqud jî şertî nedîbe. Ve muraatu teqabilî dibê kî înhîraf ji muraata teqabilê çêbiye wexta înhîraf ji rîata teqabilê çêbe înhîraf ji rîata tenaqudê çêbibe. Wisa ye dê belê muraata tenaqulê ev e. En turaiye fî kulli wahidetî min el qadiyeteynî tu rîayet bi kulli wahidekî ji qadiyeteyna ma turaî fîl uxra. Mesela em bên cae zeydun Ava dinê ka tiştê ku tu dibê da rîayet bikî di ê din naka de jî bijî ma caye zeyd. Caye zeydun ma caye zeyd. Ê di vira nika de ya caye ma caye di vana hetê de îla yek derew e. Çimkî tiştê ku di her ya tê rîayet kirin nehatiye rîayet kirinê. Heta yekûnu eczaul qadiyetî fî kulli wahîdetin minhuma. Hiye letî hiye letî fîl uxra. Te wisa rîayet bikî heta kî wisa eczaê qebdiyê di her du wahidekî ji her du qebdiya da eynê wan ecza di a di da be jî. Eynê kelîme bin yanî. Heta yekûnû ma'nel mehmûlî wel mewdû'î we ma yeşbehu ma mewsûf û sîfet û wel şertî û wel cezaî diyelim wel îdafetî wel mudafî îleyhî îbn kutubê eb jê re lazim e û wel kullî wel cuz'î û wel quwetî wel fi'lî wel mekanî wel zemanî heta evana neka temama mana mewdû û we ma yeşbehu evana neka tev bibine yek. Wexta ku ne yek bin wê gave rîayeta rîayeta teqabilê nate kirinê, rîayeta teqabilê nat kirinê, rîayeta tenaqudê jî nayê kirin. Yanî ji wan xeynî herfa selbê pê ve cumle eynî gere hevdû be. Ku eynî hevdû be Wê gavê tam teqabil e. Ku tam teqabil be dike lazimê xwe yek rast be yek derew be. Eger di vana de ji xeynî herfa selbê pê de tiştekî muxalif hebe wê gavê tam teqabil tune ku tam teqabil tune be tenaqud jî dibe ku tune. Tê famkirinê. Eqûlû Dibe ki yuridu en yubeyyine el-cihete el-mezkurete fi hadd et-tenaqud elleti li zatiha. Îrade dike di vî kelamê xwe de Ebû Eliyê Sîna îrada cîhetê ku hatiye zikirkirinê di heddê tenaqudê de Di hedê tenaquda weke ku ew tenaquda ji bo zatê xwe re ye, a en yubeyyine ku bide beyankirinê enne en yubey cihetel mezkurte fi heddi tenaqudi leti li zatiha a ew cihet teqtedî iqtisame sidqi wel kezîbî. Ew cihetê tenaqudê dixwaze kî ku ev Xeberdana ku te pê xeberdan kiriye munqesimê bi bal sidqê ve yê kîzbê ve ye ya sadiq e ya kazib e. Weye ew cihetê ku teqabila sidq û kezîbê ye, cihetê ku hedê tenaqudê de ye, teqtedî lîzatî îqtîsame sidqî wel kezîbî ye, teqabilü selbî wel îcabî. Yanî kelîme tev yek in, yek jê selb e yek jê îcab e, her du dikemin qarşê hevdu. Ev ketina qarşê hevdu ku dikemin qarşê hevdu tu mecbûr î, tu nikarî çara wî te nîne, tu nikarî tu ancax tu bêjî yek sa rast e yek jî derew e. Yanî dibe min qesbê bal rastiyê û o derewî ye. Ve hedduhu Heddê fîl mexsûsatî we me'e şertîn axere fîl mehsûratî Heddê wî ev e. We hedduhu fîl mexsûsatî we me'e şertîn axere fîl mehsûratî We heye teqabilü selbî wel îcabî we Karî bixwînî ya. يريد أن يبين الجهة المذكورة في حد التناقض التي لذاتها تقتضي انقسام الصدق والكذب ويتقابل السلب والإيجاب. وحده في المخصوصات ومع شرط آخر في المخصوصات في المحصورات. ومع شرط آخر في المحصورات هذا حدي أب. Heddê di mexsûsata de û şertekî axir jî di mehsûlata de ku adatê sûrê tê binivîse. Febeyyene ewwelen musenifê ewwilî beyana çi kir? Beyyene ewwelen ma'ne teqabilî. Ne were. Beyyene ewwelen ma'ne teqabilî. Ma'na teqabilî çi ye ku gotiye ku tê hediya têxî qarşilixî hevdû Ecrayê wan tev weka hev dû. Wesaniyen enne sidqe wel kedibe keyfe yeteallaqani bil muteqabileyn. Ewil tê hediye têkî qarşî hev dû, di piştî ku te kire qarşî hev dû, îca tê bêjî ku sidq û kezîb çawa xwe bi van. Her diyeve digirin. Çawa xwe muteqabilî nava digirin. Ev ya jî musenifê got, Sime beyyene beyan kir ku ennel înhîrafe anî teqabilî, înhîrafa ji teqabilê wexta ku teqabil tê de tê tune be yeqtedîl înhîrafe anî tenaqudî. Wexta ku teqabil ne tamam be tê fêhmkirinê dixwaze kî ku tenaqud jî ne tamam. Tenaqud jî ne tamam e belê. Demekî ji bo ku tenaqud bibe tamam gere çi teqabil tamam be. Yanî her du cuz tam muqabilê hevdu bin kî ku tu karibî bibêjî yanî yek jê sax rast e yek jê yanîş. Aha. ثم شرع مصنف شروع kir fi beyani şeraati teqabil. Beyana şertê teqabilê got çi ne? Ve enneha beyan kir enneha bil icmali şeyün vahid. Şurut teqabilê beyene enne l'inhiraf an dert inhiraf an tenaqus me şer'a ve beyene enneha bil icmali şeyün vahid. Beyan kir ku şurutê tenaqudê mücmelen tek tiştekî ye. Yani tamamî wan şurut û müşruta tamam özet dike tiştekî tenê. Ve ew tişt jî en yura'a fi kulli wahidetin min el qadiyeteyni ma yura'a fil ahir. Hêja tenaqud çêdibe. Belê. Tiştê ku di yekî de di mucebê de heye di selbê de jî eynîsî hebe sadece herfa selbê zêde. Sadece herfa selbê heye. Sadece herfa selbê. Tamam. Belê. Aha. ما يراعى في الأخرى حتى يكون أجزاء القضيتين متحدة. أجزاء هذه القضية ببيك. وبالتفصيل هذه مجمل ولا أذى. شرط التناقض تكة تقابل أجزاء وان يكبر بغير حرف أصل. Ayrıca ku tefsili tu bixwazî şurûtê wan ewana ka tiştekî ayrî. Ew îca bêje. Ve bi tefsilî şeraitu ketîretun şertê wî gelkin mîna ji wan şurûte es-semaniyetül meşhûretü. Her şertê bellî hene. Aynı wî ewa di ve la yetehaqqu tenaqudu fil mexsûseteyni dibê إلا عند اتحاد الموضوع وحدة الشرط وحدة الجزاء وحدة الكل وحدة المحمول وحدة الظن تشيك آ ضمان آ مكان آ قوة آ فعل محصولتين باختلافها بكميتين بجزئيتين وكليتين أو هو فان تشتت إجا أذيا تشيكا دا خشت تشيكا أذيا دار حد شيكا. إسناني منا جوان 82 الاتحاد في الموضوع والمحمول. ورأي. يعني ده هر دو قضية داجي محمول موضوع عينها. زيد كاتب ليس زيد ليس بكاتب. تمام. أو فيما يشبههما. إيكو بنزري موضوع محمولي. Benzeri wankine yani el mukaddeme ve tali. Fi'l şart ve ceza şart. Jadi cümle ya mübtela ve haber fi'lu faale ev yati gotine mahmule mevdu'a ve mahmule. Tabi dina beyna fi'lu ve mübteda'yı da eve. De fi'li da fi'l peşiye haber faal peyti. De mübteda ve haberi da mübteda genel peşiye haber peyt. Ev mahmul ve mevdu'a. إجا نكا مقدم وتالي مقدم بيجا تالي البي وستة شاشة ديجيانة أوان شاشة نكا هي الاتحاد في الشروط الستة المذكورة في آخر النهج الثالث. Ewan şertê her şeş şertê ku hatine dikirkirinê di axirê nehca sisiya de wehî ewana jî ev in. El-îttihadu fî şertî. Tamam e. Îttihada di şertê de. Şertê yek bin. Mesela înkane eger ewa be ê di nêka de jî leyse înkane ewa ewa be. Were ye. El-îttihadu fî şertî. We fîl îdafetî. Mesela eger ku Elî bab be bavê Emrê be dike lazimê xwe Emr jî lawê wî be. Wisa ye. We fîl cuz'î. Ame. Eger ku ba'dul heyewan însanî katîbin be ev ê nika jî ger leyse ba'dul însanî katîbin be. Wel kullî. Mesela kullu însanî heyewanin be a dijî em mesela bînî kullu însanî leyse bî heyewan. We fîl quwetî wel fi'lî. Yek a yek jê bîl quwe ye yek jê bîl fi'l e. Ge eger bîl quwe be her du jî bîl quwe bin. Mesela tu bêjî wela Emr rûniştiye û ne rabûye. Yanî tu vê mana rûniştiye yanî rûşiyê bîl fi'l e ranebiye yanî ji quweta wî ya rabûnê tune ye. Ê ev ya dibe rast, ev ya nabe rast. Ev ya rast. We fil mekanî we zemanî. Di mekan û zemanê de mesela miqeddim û talî, mehmûl û mewdû ew jî her du qediya de yek bin. Mekanê wan yek be, zemanê wan yek be. Mesela di hindir de be her du jî di hindir de bin mesela. Em ên Qaime di hundir de, qaede ji derve de. Ev ya tu sorînkî tê tune yî. Nê. Zemanê wan mesela yek be. Yani ji buna tenaqudeka heqîqî be gere zeman û mekan jî yek bin di her du qediye de. Ve geyri zalike mimma addednahu ve geyru zalike mimma addednahu geyru muhtelif. Ew tiştê ku me sayî jimartin bi xeyrî ji vana ê dikana îxtîlaf tune ye. Yurîdu bî xeyru zalike es-sûre wel cihete wel îrtîbate. Îrada. Yanî ne munfesil bin ya muttesil nîbin ne wek hev bin ciyetê wan edatê wan ê sûrê ne yek bin. Ew çaxê her du qediye nabin tenaqud ji hev re. Tenaqud ji hev re. Yuridu bî es-sûre wel cihete wel îrtîbate. Îca ewana wekî çi? Kel înfîsalî wel îttîsalî. Wekî îttîsal û înfîsalê. Ê îttîsal û înfîsal ji hev du re nabin tenaqud. Ve nehwîha benzerê vana nika. Fe innel îxtîlafe Fe innel îxtîlafe fî kullî wahidin mînha di sûrê di cîhet û îrtîbat û înfîsal û îttîsalê vana de yextedîl înhîrafe anî teqabilî. Dixwaze ku ji teqabilê înhîraf çêbiye yanî ku miqabilê hevdu nîn. Ev her du miqabilê hev nîn in. Yanî tu dibêjî van her du qediya ji hev re zid in a nabe zida. Çima em jê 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 vaz geştibin. Ji vê miqabeleta wan a ku miqabeletiya hev dikin di tenaqudiyê de em jê vaz geştibin a. Ger şûra wan yek be, cihetê wan yek be, îrtîbatê wan yek be, mesela her du muttesil bin ya her du munfesil ew. قال الفاضل الشارح إن هذه ستة ترجع إلى اتحاد الموضوع والمحمول. إجا مثلا في قلت حبكي جو. Ev bîne vana heşta têke du heba têke yekî îtîfaqa rîayeta eczayê ye têke bîne têk teqabil e yanî rîayeta teqabil. Eczayê wan eczayê wan ne yek bin ne bi qasî hev bin ew çaxê tenaqud tune. Tenaqud çênabe. Feyne îca wa bû ku. Meseleyê xwendibû ema nizam Me di Mewlid Tulabê de xwendibû, me di Şemsiyê de xwendibû, me di cîk de xwendibû tê bîra min a. Ya devkê de heye, serserçî de heye, wal ber min e lê nerim. Ana. Aha. Me du de xwendibû tê bîra min a. Ana ku tu dixwînî ew berê kete bîra min a. Yani daha dibe rehet newşa. Erê erê ew ew Şêx Semsî daha ew dibêje. Qal Fadil Şarihu Fadil Şarih ewa gotiye. İnne hâzihi sittete terci'u ila ittihadil mevdu'i vel mehmûlî. Tev ittihada mevdu û mehmûlî ve ya miqeddim û talî. Fe innel îxtîlafe fî şertî, îxtîlafa di şertê de, kema fî qewlîna, El eswedu cami'un lil basarî, ey me'a sîwadî, ve leyse bi cami'in, ey la me'a sîwadî. Eswed cami'un lil basarî. Cami'e ji bo beserê re ye. Yanî ji çav re cami'e. Eswed ê ku rûn reçikaya çavî hebe ya ev kê re cami'e. Cami'e. Ey cami'un lil basarî ey ma'a sîwadî ku reçikaya çav e. Weleyse bi camî ey la ma'a sîwadî. Wexta ku reçikaya çav tune be cami'e ji bo beserê re nîne. Temamî çavî tune ye. We fîl cuz'î wel kullî. Di cuz û kulê de jî gere îttîhad hebe. Îca mîsala ku cuz û kulê de tune be. Wekî çi? Ke qewîna ez zencî û eswed e, eswed o. Zencî reş e. Ama temamî wî reş nine. Ey beşaretuhu. Çermî wî reş e. Weleyse bi eswede, el ezencî û esedu weleyse bi eswede. Ev ya nabe tenaqud. Temamê bedenê reş e ma diranî ne reş e. Heqîqeten wisa ye. Îxtilaf fil mewduî. Wel îxtilafu fil îdafetî. Îxtilafa di îdafê de. Mesela. Kema fi qewlina Zeydun ebn Ebelikê ey li Emrîn we leyse bi ebin ey li Bekrîn. Ama ku dibê Zeydun ebn li Emrîn we leyse eben li Emrîn ev ya tenaqud e. Na. Nana ku dibên Zeydun ebn û leyse bi ebîn ev ya tenaqud e çi nab a. Yekî jê Emrê bigirî yekî jê Bekirê bigirî tenaqud tê de tune ye. We fîl quwetî wel fi'lî di quwet û fi'lê de jî di quwetê de jî gerê ku di fi'lê de jî gerê. Kema fî qewîna es seyfu qati'un qati'î ey bil quwetî ji quwa wî ye qati we leyse bi qati'in ey bil fi'l. Ev ya tenaqud. Na na şûr a li wê derê be qati'en yanî quwa wî ye qete. Ne qati'e yanî bil fi'l ana li wan nabe. Wase kinan diyel edû. Şûr destê Hezretê Elî de nîbe nabirek. We fil mekanî di mekanê de jî îttîhad. Kema fî qewîna Zeydun calîsun ey fî darî we leyse bîcalisin ey fî sûq. Yanî wexta ku tu bê Zeydun calîsun we leyse bîcalisin yekî sûqê yek jê darê dibî tenaxud tê tune. We fî zemanî îttîhada zemanî ke qewlîna a zemanê jî. Ê ve zamanî. Ke qewlina ve fi zem kema fi qewlina Zeydun mewcudun ey el an ve leyse bi mewcudun ey wexten axer. Yani berê du saet berê tune bû. Ev ya racil ilel mehmûlî mewcudun leyse bi mewcudin. Heta na racê bal mewdûî ve feqet ev ya racê bal mehmûlê. Vê şerhê xweş açıklamış dika. He? Min got vê şerhê tam rehet dike, xweş dike. Erê. Mene. Ve equlu ez dibêm kî. İnneha qed teqe'u biheythu tete'ellequ bil-mufredatî. Ewan umûr, ewan şerûta cana xwe mufredata ve jî digirin. Me got qediye qediye ama cana mufredat jî mufreda ve de jî. Ve hîneidin tete'ellequ îma bil-mewdû'i wehde ew bil-mehmûlî wehde. Kema zikîre. Wekî ku hat behskirin, hinkî jî xwe muteliqê wan tealluqatê wan mewzûê ve bû, hinka jî bi mehmûlê ve. Mesela mewcûdin bi mehmûlê ve bû, ê nêka jî bi mewzûê ve bû. Ebun, îbnun filan. Îla ennel mufredatî letî Îla ennel mufredatî letî ev e ewan mufredatê ku textelîfû bi îxtîlafî hadîl umûrî Îxtilafa vana taslihu li en tudae ve taslihu li en tuhmel. Disalihin ku bin mewdû jî û disalihin ku bine mehmûl jî. Fetekhsîsul ba'dî bi ehedîhima dûnel axerî mîmma la weche. Yanî texsîsa hinkî Tedî pêşî de me got kî evana ê mewdû'ê ne, evana ê mehmûlê ne. Eger di mufredata be, ew mufredatê ku hem ji mewdû'iyetê re diserin hem ji mehmûliyetê re diserin. Î wexta ku wisa be ku min vana ê mewdû'ê ne, vana ê mehmûlê ne, ev e tu wecî viya re tune. Weqed teqe'u biheytû tete'ellequ bilhukmî nefsî min geyrî texsîsîn bi ehedî cuzeyî. Carna evan umûra waqe din bi îhtîbarekî wisa teteellequ bil hukmî nefsî xwe bi hukmê ve digirin, mehmûl û mewdû'ê ve eleqedar nakin, bi wê nisbetê ve xwe digirin yanî. Min geyrî texsîsîn bi ehedî cuzê, xasiyeta wî ne bi mehmûlê ye ne mewdû'ê belkî wî îlîşkiya nabeyna wan be. Min geyri texsîsîn bi ehedî cuzeyî. Mesela, îza îza qulna eş-şemsu tuceffifu s-sewbe en-nediyye wela roj cilê nermê cilê şil ziya dike ey în lem yekun l-hewâ'u bariden şedîden. He? Ku hewa don nîn be yanî ku bûz nîn be. Wela tuceffîfuhu yanî şems cil jiya nake ey îza ka în kane barîden. Barid. Şemsu tuceffîfu sewbe û ez wela tuceffîfuhu. Avan her du cümle hev ra zid nînin ha. Wexta ku tuceffîfuhu tu el hewa germ jê bigirî la tuceffîfuhu jî hewa barid jê bigirî tamam. Ona xwe tune. Lem yekun Ademu burûdetil hewayî cuz'en mineş-şemsi letî huwel mewdû'u ve la min qewlina tuceffifus sewben nediyye ellezî huwel mehmûl. Lem yekun ademu burûdetil hewayî necemdandina hewayê. Lem yekun ademu burûdetil hewayî Cüzün mine şemsî ne cüzekî ji rojê ye elletî ku şems mewdû e û edem birûdet lam min qewlîna tuceffîfi sewbe ne ji wê ye jî edem birûdet ne ji wê derê jî elledî wel mehvû bel kane şertin fî wücûdil hukmî û edemî evî hukmê teçfîf ku çê bibe û çê nebe şertê wî çi ye? Şertî birûdet e we ya xwe jî sixûnet. Oldu ya bu. Welem çeve nediye ellezî huvel mehmûl. Bel kane şerten fî wücûdil hukmî ve edemî. Şertê ku evî hukmê ku teçfîf e çê bibe ya çê nebe şertê wî çi ye? Şertî ev e, ev birûdeta hewayê û sixûneta hewayê. Fe in qulte, qîle, Eş-şemsu ma'a birûdetil hewayî. Şems ku hewa cemidî be, hiye geyru şemsî me'al edemil birûdetî, ne roja digel cemdandinê ye. Ya qîle tecfîfi sewbî me'al birûdetî, geyruhu me'edem, ne ew tecfîfa ku digel edema birûdetê ye. Heta yesîre şertu cuz'en mîn ehedîma, heta ku şert bibe cuzekî ya ji mewdû'ê ya ji mehmûlê. A ev ya divê teesfe. Ew ya zayîf. Ew cilziyakirin û cilneziyakirin ku divê neyekin divê ev ya tişkî ew ka. Ev ya zayîf. We bil cümle xulase e. Kane gayru ma temessele bihi minel esvedî me'es siwadî wela me'es siwadî feyne hazeynî şerteni yeteallaqanî bil esvedî ve edem. Ve bil cümle xulase Kane gayru ma temessele bihi. Xeyrî ku mayê ku musannifê pê mîsal aniye. Xeyrî ku çi ev? Minel esvedî me'e sîwadî wela me'e El esvedu me'e sîwadî wela me'e sîwadî. Reşbûn bi reşayiyê re ya ne bi reşayiyê re. Ev ya jî tê de ew tina, tê de tenaqud tina. Welakin el esvedu me'a siwadî wela me'a siwadî fe inne hazeynî şerteynî yeteallaqanî bil esvedî wehdehu sadece xwe bi esvedê tenê ve digirin. Seqekî çawa yê çêbû we bil cümle kane gayru ma temessele bî. Yani yani tu bi xeyr nexwîne lo. Xeyr ma temessele bî. Ji xeyrê wan ev ê ku mîsal örnekê pê aniye ji xeyrê wan jî aviya jî heye lo. Aviya jî örnekê ku tenaqut e. Minel esvedî me'a siwadî wela me'a siwadî. Tenaqut tune. El esvedu me'a siwadî û la me'a siwadî. Aviya tenaqut tune. Fe inne hazeynî şerteynî ev el esvedu me'a siwadî û la me'a siwadî yeteallaqanî bil esvedî wehdehu çimkî ji xeynî esvedê pê ve tişkî tune ye û xwe bi wî tenê ve digire yanî xwe bi mehmûl û mewdu'ê hediye ve nagire. Ve kezalike îza qulna es-siqmûnya misîlun Siqmûnya ew jî giyakî ye bizirî wî merpê emel dibe. Ew misîlun ey bî bîladîna. Li bajarê me ê ku em normal însan in. Çimkî tebîetê tebîetê me ê normal însan e em pê emel dibin. Weleyse bî mishelîn bî mishelîn ey bî bîladîl etrakî çimkî ew normal însan nîn. Çiqa wekî Se'dî Şîrazî dibê kî çiqa tebîetê wan ê evkê wan şeklê wan ê însan e ya ma tebîetê wan ê gura ye. Ew pê emel nabin. Lem yekûnil kewnu bi tilkel biladî cuz'en mine sexmûnya. Kewna ku ne ji wî bajarî be ev cuzekî sexmûnyayê nîne kî. Ne ji wê derê ye, ne ji wê derê bû cuzekî sexmûnyayê nîne. Yanî sexmûnya di vir de yanî tenaqud tune ha. Ku tenaqud hebe sexmûnya hem îsalê çê dike û hem îsalê çê nake ne wisa ye. Belkî sexmûnya Yani ev ya divê a divê qediyê de ew tune, tenaqud tune. Çimkî çima misile fî bîladîna em tebîetê me yek ew kir normal e. Xeyru misilî fî bîladîhim çimkî tebîetê wan ev ê ew e. Ê gura ye. Viya ji xwe örnek aniya û ama tu çi divê kurayê örnek aniya. Ji xwe eynî wisa ne, örnek anî be jî örnekî rast e. Berra li vira cebra yekî tirk bixwe ku tê vînî ca îshal dibe nabe. Ana Se'dî jî wisa nabêje. Serê Gulîstanê jî te nexwendiye qey. Tamam deqekî ji xwe dikim we. إن لم يكن كم بل يختلف الحكم بحسبه والحاصل خلاصة أن اعتبار هذه الأمور حيث يتعلق بالحكم حكم باب غير اعتبارها من حيث تعلقها بالأجزاء. نه اعتبارها ويا خب أجزاء دقره. اعتبارها بحكم ayrıye اعتبارها بأجزاء ayrıye. Ama mesela ev yani ki ev mesela roje ku tücefü o mesela ku es-sexmunya misilune ev yani ki xub hükmê ve digire. Xub ecza ve nagire. من حيث يتعلق غير اعتبارها من حيث تعلقها بأجزاء والمراد هنا اعتبار تعلقها بالحكم تعلق نسبته بحكمه حتى يكون اعتبارها اعتبار نسبة حكمه مباينة لاعتبار أجزاء القضية. مخالف باعتبار أجزاء يعني غاية غاية كو غاية كو اف تعلق حكم يعني آن نسبة. آن أساسا دبت تك مسألة. اوان تشتێک و تەگەڕان نگەڕانە لە هەردوو تێتی یەک تشتێکی ئا حکمی حکم. خود دنابەینە محمول و مەوضوعی دەیە ئەو دنابەینە شەرت و جەزای دە تا مقدم و تالیە دەیە ئا دووردا تەناقض هەبە هەیە تو نەبەت ئەم مەسەلە. أصابكم الله خيرا كثيرا.